Halo semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan sharing tutorial cara menambahkan efek suara, tepuk tangan, tertawa, dan lain-lain tanpa menggunakan aplikasi tambahan. Ini langsung di TikTok tanpa soundcard pastinya. Caranya mudah banget, tidak perlu berlama-lama lagi, kita langsung ke tutorialnya. Pertama, buka aplikasi TikToknya ya teman-teman. Lalu kita klik tanda plus di bawah ini di tengah, kita klik. Lalu kita geser aja, cari menu live. Nah, di sini ada menu live ya teman-teman. Nah, untuk menggunakan efek seperti tepuk tangan, tertawa, dan lain-lain itu hanya bisa kita gunakan ketika kita melakukan live streaming ya. Langsung kita praktekkan. Kita klik siarkan live. Di sini kita sudah melakukan live ya teman-teman. Nah, lalu pilih di bagian pojok kanan bawah di sini, sempurnakan. Kita klik sempurnakan. Kemudian di bagian efek suara. Nah, di sini kita klik. Di sini ada bersorak. Nah, kita coba kasih volume bersorak. Tepuk tangan, tertawa, wow, berteriak, kemenangan, banyak sekali. Tinggal ini gagal, canggung, peluit, drum. Nah, ini kita bisa coba. Nah, oke. Bagaimana? Mudah bukan? Cara menambahkan efek suara, tepuk tangan, tertawa, dan lain-lain di TikTok. Oke, sekian penjelasan dari saya kali ini. Jika ada yang perlu ditanyakan, bisa ditulis di kolom komentar. Kritik dan saran juga dipersilahkan. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.